COVID-19, coronavirus. Lo que tenemos que saber y hacer, tekotevẽva jaikuaa ha jajapo. La transmisión comunitaria de COVID-19 en Paraguay implica que incluso una persona asintomática puede portar el virus y llevar a la casa. Coronavirus oĩma ñane retãme, ñande rekohápe, ha ikatu voi pe orekóva noñandúi mba'eve ha peichahápe ogueraha hógape. Por eso se debe, upévare tekotevẽ, limitar el movimiento de personas y ventilar espacios del hogar. Mbovy arã tapicha ñemongu'e ha ñamboyvytu porã va'erã ñande róga. Desinfectar diariamente picaportes, mesadas, controles con hipoclorito de sodio al 1% o alcohol al 70%. Ñamopotĩ porã va'erã ára ha ára umi okẽ pe'aha, mesa ha tembipurukuéra ha upevarã jaipuru va'erã hipoclorito de sodio 1%-pe térã alcohol 70%-pe. Lavarse las manos con agua y jabón de manera constante por al menos 20 segundos. Py'ỹike jajohéi ñande po are porã havõ ha ýpe. No compartir utensilios, neñomínte reipurũ'arã ne rembipuru. Reforzar el aislamiento social en personas con afecciones crónicas y mayores de 60 años. Emombaretéke ñemoha'eño, ko mba'asy ijetu'uve umi hasytapiáva ha orekóva 60 ary rasami ndive.